Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I nos ta ei felis anochi pueblo di Kòrsou ku ta risibí nos den nan kas tras di stür sintonisando Radio Mas 99.7 òf den bosan sitio di trabou. Anto bo bo ta den background ei e reforma e jingle di di reforma ei. E mihó Kòrsou shonnan. Reforma pa mas trabou i entrada, pa mihó skol i edukashon. Reforma pa mas atenshon na salubridat. Shonnan, temanan di awe, tópiko djawe, a, edukashon, a, mas trabou i mas entrada, shonnan. Reforma, un jingle ku tin kasi un aña i mei ta sonando na radio kada bia ku nos ta kuminsá nos programa. A Jeff? Chris? Sintonisá MFK al dia ku e problemanan, kantando e problemanan ku awe ta asotando nos pais for di un aña i mei pasá. Nan tin ta gaña nos ku Kòrsou te bai tin kresementu ekonómiko. Kresementu ekonómiko, kresementu ekonómiko, nos tin fia sèn pa boost ekonomia. Wèl, shonnan, manera nos a bisa resientemente den tratamentu di presupuesto 2015, e gobièrnu aktual ta bai fia asina tantu sèn ku aki kuater aña nos debe mes tantu ku nos tabata debe promé ku nos a sali for di e konstelashon antiano. Nan a masakrá nos ekonomia. Violensha ta na òrdu di dia den dia. No solamente na òrdu di dia, pero e ta na òrdu di dia den dia. Atrakonan ta kai den dia, no anochi, den dia. Anto e trabou i mas entrada ku nos ke, no t'ei. No t'ei, e no t'ei, shonnan. 10.000 hende desempleá. Pero pa nos ta den e, e esfera un tiki mas alegre, pasobra for di, for di weekend, djaluna nos a habri awe tambe, un danki na tur esnan ku a akudí awe na e yamado, butando sede disponibel pa bosan por bin ranka boso lòt djaweps awor. A Hendrik, djaweps awor nos ta bai hasi dos famia felis i kontentu. No un outo, dos outo, dos premio. Un pick-up double cabin, promé premio, di dos premio, un mini SUV M4 Great Wall full ekipá, di dos premio. Shownan. Nos ta kinan awor aki bo ta riba kaya? Nos ta ei ainda. Drenta. E mesa ta di set up. E bukinan ta birando flako. Ah, tin par di buki a kaba kaba. Blo bashí. Tin nada mas. Hendenan ta rankando nan number preferí, sinku florin, pasobra djaweps awor abo por ta felis ganadó di un di e dos outo. Nan ta pará aki fonan. Na mi man links, pafó aki, bo tin e pick-up double cabin, bo tin tambe e mini SUV M4 shownan. Specialmente pa boso, Movimento Futuro Kòrsou ta sera aña 2014 ku broche di oro. Nos tin sinku famia despues di djaweps awor kontentu ku den aña 2014 atrabes di e organisashon polítiko Movimento Futuro Kòrsou nan por a bira felis ganador di un outo nobo. E dos, e tres promé outonan marka Hyundai, e Hyundai Elantra, e Hyundai Accent, e Hyundai Eon i awor aki e Great Wall Wingle ku ta e pick-up double cabin i tambe e Great Wall M kuater ku djaweps awor nos lo entregá. na e felis ganador di zowel e pick-up y tambe e M4. E unico manera p'e auto keda den ta dor cu abo no ta ranca e lot ganador for di den e buki. Ta p'esey mi ta haci un yamado na henter e comunidad di Corsou, bo ke gana pa sinku florin, chens di gana un di e dos autonan, yega. Yega, nos ta yamando e di tres dia ayo, nos falta un ora mas y nos ta cera akinanan y ya mañana meinta ocho or di meinta te anochi laat atrobe e ultimo dia mañan pa bo por yega akinanan y cumpra bo lot. Pero awor aki tin un ora mas, e team t'ey ainda specialmente pa sirbi bo ta riba caya awor aki. Lora, drenta den saliña. Lindbergweg, ban di Studio 99, einan nan nos ta. Bo ta ranka bo lot trankil, awor aki ta rustig. No ta manera awe merdia of awe meinta. Shenti di hendenan rondó di e mesa rankando lot, awor aki bo ta bin kos un tiki mas trankil. Bo ta skohe bo numbernan, no ta tur number t'ei mas. E choice, ah Hendrik, e choice di numbernan ta birando ora pa ora. Menos, ah, sí, atende, nan ta yegando aquí. Nan ta escuchando na radio preferí. Radio Mas. Radio Mas, bo ta escucha, mi brother? Ah, bueno. Radio number uno, shonan. Ta mi ta bisa, mi ta riparé. Esaki ta un barometer di kuater radio, ah? O no, Rosalina? Ah? Radio aquí, bo ta papia, bo ta bisa, manda un mensaje, de rato y ora. Ene nan ta yega. Ta aquí, mas ene, shonan. Bonochi, suerte. Kòrda ranka e lòt. Ke outo keda den, ta bo ranka ku e loko. Ha? Ke men ranka e number ganadó, shonnan. I asina ki nos ta aki nanan, speshalmente pa boso, shonnan, kore yega, bo ta riba kaya, i nos ta weta, hende nan ta skuchando, asta den orarionan lat. Bo nos tin mas sintonia segun mi ku Krebs, ha? Ken a kabi toka hoy? Ramsley? Ramsley Krebs? Ah, nos tin mas sintonia kuné. Nos ta midi aki, e lòtnan. Mi amigu Krebs, pabien ku bo shef awe, bo bas, bo kolega, Doña Natalie Petrona, Doña Natalie Petrona ku tambe buta, amo, awe ta tin un special, Natalie special di tres ora, shona. Awel, aki den nan tabata ta un kos. Ah, increíbel kuantu hende akudí p'e Natalie special awe, ku nos a kant'ele tres ora i diesdos den e programa di Morgan Isenia i nos a stòp e seis ora i diesdos den e programa di Don Chio. Shownan MFK kumpliendo ku su komunidat mei mei di e situashon difísil ku nos komunidat ta bibando ekonómikamente, sosialmente, violensha kresiente, violensha reinando, delinkuensha, kriminalidat na òrdu di dia, pero mei mei di tur e kosnan negativo aki tòg nos a saka un formule, pasobra kòke ta un formula ta? Un formule ku pa sinku florin nos por laga abo bira e felis ganador di un outo nobo. Enton den e kaso aki, bo lòt ku bo kumpra tin dos chèns. Bo por faya e promé premio, pero te ainda tin un di dos premio pa fangu bo i bo gana un di e dos outonan Great Wall aña 2015. Sí, den 2014, promé ku aña bòltu, MFK ta regalá bo un outo di e aña nobo ku bo ta bai drenta den dje. I esei ta nos regalo antisipá di Pasku, speshalmente pa nos hasi abo i bo famia kontentu. Dus bin trankilamente, nos ta kinan. Hendrik ta kla prepará pa risibí bosan. San ta ranka den tur trankilidat bosan numbernan. Dies lòt, e package di dies lòt ta 35 florin. Sinku florin p'un lòt, pero ora bo ranka dies lòt, bo ta paga 35 florin. Bo ta haña un deskuento adishonal di diesinku florin. Bo ta paga 35 florin. Bo ta ranka shete lòt, e package di shete, bo no ta paga 35, bo ta paga 25 florin. Anto bo tin e package di kuater lòt tambe. Einan bo ta paga diesinku florin. Esei ta un pakete di deskuento adishonal, speshalmente pa boso i mañan e último dia, awor aki e último ora, promé ku nos yama e di tres dia ayó. Bonochi. Oraña ta fel, homo. Oraña ta manera pa kue lòt tene. Ha? Shownan kòrda frei autonan pafó, e pick-up t'ei, e mini SUV tambe t'ei. Wak nan, nan ta di bèrdat, no ta karton, no ta fèrf, nos a fèrf e outonan, nan t'ei, di bèrdat. Bo ta pasa serka Hendrik, registrá bo lòtnan, paga serka dje i bo ta den wega, shonnan. Shonnan, hendenan ta skuchando, nos ta kinan na Saliña, nos ta live, shonnan. Esaki no ta un grabashon. Bo por wak nos tambe atrabes di Buenochi señora, kua bai? Nos ta tambe atrabes di nos kanal di MFK Shownan, bo ta subi riba nos website. Buenochi señora, suerte! Bo ta wak nos riba nos kanal di MFK, bo ta bai na gerritschotte.com, bo ta wak MFK TV, bo ta klik riba MFK TV i bo ta wak nos live. Bo ta weta mi den polo shirt. Um, ki kolor e kòki ta? Oranje? Oranje kòki ta? Eh no? Oranje heel salmou asina. Live nos ta. Live for di Saliña Lindbergweg. Nos ta kinanan un ora mas, specialmente ku bosnan atendiendo e ultimo ora di e di tres dia prome ku Briechi Nacional hunga i abo bira e feliz ganador di un di e Great Wallnan 2015. Pa asina abo i bo famia Nos ta drenta aña 2015 ku un vibe otro, ha? Ah, un bon vibe. Kon e kota? Bon vibe? Pasa un kwashi na bo kara? Kon e kota? No? Pariente ouderwets ta trahando ku mi, we. Nan konosé e kona. Mucha, mucha, mucha yong. Konosé. Se, señora konosé bon vibe, no? Señora konosé kantika bon vibe. Bo weta? No, bo. Kon e kota? Nan musunchi den bo kara? Pasa un kwashi den bo kara? Mas o menos, mi tine un mensashonnan. Hopi preokupashon tur dia, hopi problema. Frakshon di MFK on the ball, si, ha? Awe, Gilmar Pek Pisas, si, Soto, tur e kasnan di woningbouw, kasnan di um, gobierno ku pa años largu e gritu pa abo komo pueblo por kumpra e kas, un moshon pasá wall to wall na 2011, entre otro, dor di un par di e frakshonnan di parlamento ku awe tin presensia ainda den parlamento, awe na aña 2014 te ainda no por haña kumpra e kasnan pa un bon preis. Hendenan ku a biba mas di 30 aña den e kas aki pagando hür, mayoria kos ku tin na e kas ku a wòrdu hasi pa e kas por ta bibabel, ta nan a gasta e sèn. Pasobra Woningbouw NV no tabata ta drecha e kasnan pa e komunidat aki. Dus ku otro palabra, e hendenan aki a bin ta kuida nan kas komo un bon hürdó, pero awor nan ke kumpra e kas pa un preis rasonabel. Awor nan ke bende kas na marktwaarde. Gobierno ki si haña sèn di links, e ta busk'é di rèks. Si hañ'ele den solo, e ta busk'ele den awa. Shonnan, si hendenan ki keda un ratu mas sintá riba e stul, bo ta tende ku e awaseru ku Papa Dios manda, nan ta bai kobra bo regenbakbelasting. Sí, bo fange, bo us'é pa flush e tualèt. Nan ta bai bisa bo regenbakbelasting na kaminda. No duda! Te kon aki Alex Rosario ta kana pensa pa impulsá ekonomia. Asjes, Stanley Palm, Balborda, Humphrey Davelaar, ha? Van der Horst, Navarro, Glenn Sulvaran ku su su ku eme? Jardim. Sí? Te kon aki Kada bia ku nan abri nan boka, bidim un belasting nobo. Bronbelasting, zonbelasting, IBWB-belasting. Serio, bo tarda, bo laga nan sinta un ratu mas riba e stul ei, shonnan, bo ta tende ku nan ta introdusí asta belasting riba e awaseru ku Papa Dios ta manda pa nos, foral den e temporada aki. Mi brother, suerte. Pasa lur e auto na ifo. Shonnan. Imposibel tòg? Un gobièrnu inkapas pa goberná e pais akí. Anto e palabra ta masha fásil, No mas! Ta basta! Ta basta ku bosnan! Sí? Bon slogan, ta basta awor. Pero ta basta awor ku bosnan. No mas, shonnan. No mas violensha. No mas engaño. No mas engaño. No mas traishon. No mas impuesto, shonnan. Nos no ke mas belasting. Beki bo ta tende, suerte mi brother. Un beki bo ta tende, gobierno planta kuater palu grandi dilanti bo kas. 30 aña pasá, nan ta bai kobra bo groenbelasting. Pasobra bo ta hala rosea di e oxígeno puro ku e palunan grandi ku 40 aña pasá nan a planta un simia. E mata aki ta duna bo zuurstof fresku, mi ta kobra bo groenbelasting. Sí, shonnan, falta di kreatividat ku e gobièrnu aki no tin i no kere ku nan ta bahaña kreatividat tampoko. Ma bisa bosan hopi bia, un pèrdèdó no, un pèrdèdó ku a pèrdè elekshon no por goberná bo. Awor bo sa esei, paso ta p'esei nan no a gana. Paso ku nan lo a konvensé bo pa nan por a gana bo voto di konfiansa, anto ahorita nan lo a gana, anto ahorita nan lo ta tin derecho di goberná. Pero dor ku den e pais aki ku yama Kòrsou, ku dia diesinko awor nos di selebrá 60 aña di statüt, un statüt ku ta wòrdu trapá, ki ora nan ya ta bon nan ta trap'ele? Suerte mi brother. Ki ora ku nan ya ta bon nan ta trapa e statüt? Hm? Drenta Sint Maarten. Elekshon a kabi pasa, distorsioná demokrasia di Sint Maarten gewoon. Drenta Aruba, hasi mesun kos. Awo, por ta terecht. Pasobra ya nan tambe tin un gobièrnu ku a bin ta hasi mesun kos ku partidonan a hasi na Kòrsou binti aña largu. Endeudá e pais, ai despues nos ta wak kon nos ta paga bèk lokual nos fia. Anto ta pasando atrobe. N'e momentonan aki. E gobièrnu ki ta bai fia 3000 miyon florin. Nos ta bai debe men tantu ku nos tabata debe promé ku nos a sali for di e konstelashon antiyano. Dikon? Pasobra nan no sa kon produsí plaka, shonnan. Nan no sa kon krea un kupo di trabou. Nan di na aña 2015 ta bai tin un kresementu ekonómiko di 1.5%. No ta bèrdat. No ta bèrdat. No ta bai tin un, un kresementu ekonómiko di 1.5%. Nan di ta bai habri 1.500 kupo di trabou. Sí, esunnan di Sambil. Esunnan di Sambil. Sí, esei ta bai habri. 28 di mart 2015, Sentro Komersial Sambil ta habri. Pero no ta pasobra Alex Rosaria, un ta pasobra di Ivar Asjes, un ta pasobra di Humphrey Davelaar, un ta pasobra di Glenn Sulvaran, un ta pasobra di Pueblo Soberano. No. Ta pasobra ta tin un gobierno cu a sinta na 2010, 10 di oktober, cu a sabi di atrae un grupo cu ta saliendo for di Venezuela pa explora mercadonan nobo pa asina nan diversifica nan inversionnan. Ora tin instabilidad no politico den un pais, tin fuga economico. Fuga economiconan cu nos por disfruta di dje si nos ta den e capacidad di por crea e esfera agradabel pa calke inversionista. Lamentabelmente, net contrario ta sucediendo na Corsou. Nos ta introduciendo tur cos, pero tur cos behalve pa atrae inversionistanan ku lo kier inyecta capital fresco den e pais aki. E pais aki no ta un pais di oportunidad awor aki. E no ta. E ta un pais ku bo no sa unda bo ta para awe, anto unda bo ta bai ta para mañan. Ta un pais kaminda bo tin un gobierno sintá ku ta kambia beleid tur dia, ta kambia lei ki ora nan ta haña ta bon, kon tal ku nan satisfasé un plan makabro ku nan tin ta plania i ta implementando dos aña largu kaba riba e pais aki. I ta p'esei e mensahe ta, No mas. No mas. No mas insulto. No mas engaño. No mas impuesto, shonnan. No mas violencia. No mas traicion. Reforma. Reforma pa asina nos trece estabilidad politico den nos pais. Un democracia real caminda e escoho di pueblo te refleho dje gobierno cu ta gobernele despues di eleccion. Kon por ta posibel ku nos ta bibando den un pais kaminda pueblo ta ekspresá su eskoho, anto meinta bo ta lanta den un pais ku esunnan ku pèrdè elekshon? Anto nos kier sa ke resultado ta toevallig. Ke resultado negativo ku ta konfrontando nos realidat sosial ekonómiko tur dia? Ta kasualidat. E no ta. E ta e resultado di wòrdu goberná dor di un gobièrnu formá a base di traishon. Ta p'esei, no mas traishon. Ta basta, bèrdat! Nan a bin ku un bon palabra. Ta basta ku bosnan. Pueblo ke pa boso bai bosan kas. Bai kas! Nan no ke bo goberná e pais, pasobra bo no tin e derecho moral pa gobern'é. Bo no tin'é. Bo no tin'é. Bo no tin votonan di sosten. Bo no tin'é. Bo no a gan'é. Ba koe asiento di un partido pa bo por a yega na poder. Bonochi. Awe e resultado di tur lokual bo ta bibando ta e resultado di un demokrasia frágil, ta e resultado di un demokrasia vulnerabel, ta e resultado di un demokrasia ku no ta respetá e eskoho di pueblo. Òf nos ta bai mas leu, e demokrasia tin buraku den e sistema ku engaño i traishon por biba den dje. Einan nos ta awe. Nos ta kosechando e frutanan di un demokrasia frágil, vulnerabel, ku yen buraku pa traishon biba den dje. 60 aña di statut. Kua selebrashon posibel por tin riba 60 aña? Mientrastantu nos tin 60 aña ku e mesun problemanan ku ta tin 60 aña pasá. Ha? Pobresa na gran eskala. Ha? Un banda bou, un área di banda bou ku tin 100 aña ta yora p'e atenshon yega su área, su zona. 60 aña despues, ke tu bai? E mesun problemanan di 60 aña pasá. O no, señora? Problemanan ku nos tin awe. Faltanan di kupo di trabou. Ha? Oportunidat. Bo yu ta kabi studia, e ta kana rònt tres aña ku diploma. Solisitá tur kaminda. Sin por keda kla. Sin por keda kla. Bon studiá. Anto bo ta haña straño. Klaru! Anto asina lo sigui tambe. Ku gobièrnunan sigui kai kada nuebe luna, anto bo haña bo ku un promé minister nobo? No duda. Beleid lo kambia awe. Ha? Kon e beleid di zonbelasting ei? Sí. Mañan, sí, anto nos a saka un komunikado pika awe. Gobièrnu i Aqualectra ekspropiando 13.1 megawatt solar for di komersio i siudadanonan. Medidanan manera OZB-belasting i zonbelasting ta pa ekspropiá lokual ta di bo p'e bira di gobièrnu. Bo sa ke e gobièrnu aki ta hasiendo? Kitando atrabes di e belasting, grondbelasting nobo, lokual ta di bo. Un ta kumbiní bo ta doño di un kas? Ta kumbiní bo hür un kas? Ante doño karga E gastunan ku e gobièrnu ke introdusí. Bo ta maginá bo tin shete kas awoki, ha? Kees, ta abo ku shete kas, kontentu ku bo ta kobra shete hür, ta bo penshun di bo bida, ha? Bo tin sesenta aña, bo a logra traha ku sodó di bo frenta, bo a logra traha shete kas, bo tin nan tur di hür ku un bon hende ku ta paga bo hür tur dia, awor gobièrnu ta bin di e porta i patras bisa bo, ata aki. Bo tin ku paga 100% e belasting ku bo tabata paga ayera na grondbelasting. Ta kumbiní bo no? No tin shete kas. Ta kumbiní bo hür esun ku bo ta biba den dje? Ante seis otronan su sèn pa bo traha nan òf pa bo kumpra nan, bo tin e parkeer pafó tambe, no na Kòrsou. Pasobra riba bo sèn ku bo tin di spar nan ta bin kobra bo brandbelasting. Señora bo ta sa? E sèn ku bo spara awor aki, gobièrnu ta bin kobra bo 17.5% impuesto riba lokual bo kobra komo renta. Pueblo bo ta sa? Glenn Sulbaran ku Jardim. ku koalishon Asjes ta preparando un lei nobo kaminda abo bo sèn ku bo a logra spar, e rente ku banko ta paga bo, nan ta bai kobra bo riba e rente ei 17.5% di impuesto. Brandbelasting. E ta na kaminda. Mm Subi riba nos website nan. Anochi. gerritschotte.com of mfk.cw. Anto lesa, lesa tur e komunikadonan. Awe nochi pa prensa sali e komunikado ku mi a kaba bisa boso. Gobièrnu i Aqualectra ekspropiando 13.1 megawatt solar for di komersio i siudadanonan. Konta, Mati? Bo ta keiru. Bo ta keiru leu. Ha? Nan di ku mi e slang nobo riba kaya ta bisa gabinete Asjes bai tapa. Ke seke men? Ha? Santa Maria, ora bo bisa gabinete Asjes bai tapa, ki nos ke men? Bai tapa pa otro sinta shonan. Pueblo, bo sa ki pueblo ke awor aki elekshon? Berdat? Shonan, pueblo ke awor aki elekshon. Pueblo ke e gobièrnu ki bai kas, pueblo ke no mas violensia, no mas engaño, no mas traishon, no mas impuesto. Anto pueblo ke elekshon. Elekshon awor. Elekshon awor pa bo sinti kon e pueblo ta pensa. Bo tin miedu, no? Glenn Sulvaran tin miedu. Jardim tin miedu. Alex Rosaria tin pavor. Ta tembla, ta tembla, shonan. Bo sa di kon? Pasobra forsa di pueblo, no? Bo ta sinti ele ta vibra den kaya. Pueblo ta kansá di gobièrnu aki. Un gobièrnu inkapas di por goberná e pais aki den un ruta positivo. Anto, esun ku a duda, awe bo ta bibando. Bo a biba 10, 2, 24 luna largu, at'ei. Disfrutá di dje. Sí. Bo tabata ke gobièrnu aki. Un gobièrnu di profeshonal. Takenkabinet. Ah? E ex-gobernador tambe a eksigí un takenkabinet. Ah? El a pidi Dean Rozier ku Cleopa pa forma ora e tumba gobièrnu Schotte pa bin un takenkabinet. Ate aki, ate resultado di profeshonal nashonal. Nan a bin ku regla di buki a la IMF, ate aki. OB, 9%. Seguro médiko básiko. Kita 100 febo, duna bo menos kuido médiko, fin luna, ba kobra? E 100 a rende? Ba wak e salaris slip di fin luna aki? Ba sobra mas 100 den bo saku? No, shonan. Anto nada no ta bai kambia. Aqualectra ta bai sigui suta bo ku kilowatt na 80 cent. Aqualectra ta bai sigui suta bo ku 14 eldu pa un kupi awa. Sí. E ta bai sigui suta bo. Anto e úniko kos ku ta bai sosodé, dia bo tende ku petróleo yega $150 pa barí òf $200 pa barí, e ta bai bereken door e prijs den tarifa. Ta p'esei, ta make sense pa bo bai energia renovabel. Dikon? Pasobra ta petróleo. Solo no ta sali for di petróleo. Solo ta sali por nada. Bientu no ta sali for di petróleo. Bientu ta supla i waya por nada. Laman, awa, ante forsa di laman, ta stroom tur dia, pasobra e ta siele liber, sin ku niun hende ta domin'é. Ta p'esei awe bo produsí koriente ku olanan di laman. Ta p'esei awe rònt mundu, paisnan ku tin apenas un ora di solo, drechi ta invertiendo den energia solar. Akinan na Kòrsou ku nos tin un promedio di 4 pa 5 ora plus pa dia di solo, un direktor di Aqualectra ta sali bisa bo ku produsí koriente ku plantanan di diesel ta mas barata ku produsí koriente di solo. Awe, riba e frekuensia aki 99.7 FM, nos por atende semehante barbaridat. E di ku koriente produsí ku diesel ta mas barata ku koriente produsí ku solo. Komportá ku un planta di diesel ku bo tin ku keda kumpra petroli pa produsí koriente, por sali bo mas barata ku solo ku ta sali por nada. Bo por splika mi koi? E di ku koriente di diesel ta kosta Aqualectra entre 32 cent kilowatt uur pa 34 cent kilowatt uur. Anto ku solo ta mas karu ku e prijs aki. Anto si bo ta traha koriente na kostprijs 32 cent o 34 cent, ki dia bo ta kuminsá bende pueblo e koriente puñotin? Ki dia? Pakiko bo tin ku gana e margen di 34 cent te ku 80 cent? Ke men bo ta ganando 46 cent riba e 34 cent, anto te ainda Aqualectra tin pèrdida. Ta ki bo ta hasi ku e cent anto? Shonnan, pueblo ta kla pa tende, no? Ki dia su tarifa di koriente ku awa ta baha. Awor e no ta bai baha. Klaro ku e no ta bai baha. Tanten bo tin hendenan manera direkteur ku ta sinta awor aki den Aqualectra, ku ta di train dor di esunnan ku a bai kas, bon ta bai haña un Aqualectra ku nunka i bo bida ta bai produsí e koriente nan yo tin. Nunka. Nunka. Anto ora nan ta bisa bo ku BTP a traha e beleid nobo, mentira! Niun organisashon di gobièrnu no ta traha beleid. Esun ku ta traha maneho yama gobièrnu. Gobièrnu a traha e maneho nobo di e zonbelasting, impulsá dor di gerensha di Aqualectra. No laga nan gaña bo, pueblo. E direkteur aktual huntu ku gobièrnu aktual a konspirá pa traha e impuesto nobo ku yama zonbelasting. Un ta BTP a traha e beleid? Nan a wòrdu instruí pa traha e beleid dor di gobièrnu, ku tabata wòrdu instruí dor di gerensha di Aqualectra. Nos sa kon e kos aki ta traha. Ta na e restaurant chines den Santa Maria ei, tur kos ta wòrdu planiá. Bonochi, suerte. Ta rabiá mi taba, tende? E nan ta wak mi, nan kier sa rabia. No, splika nos a splika e kos. Ah, señora, koriente di solo ta mas karu ku esun di petroli? No por tòg. Solo ta sali por nada, ante petroli bo tin ku kumpr'é for di India. E petroli bo tin ku kumpr'é for di China. E petroli bo tin ku kumpr'é for di PDVSA na Venezuela. Anto awor bo ta bin bisa mi solo ku ta sali por nada pa nos ta mas karu ku esun produsí ku diesel. Wel, den mi bida mi yegi tende semehante lokura. Pero ya, nan a buta un mic dilanti nan boka awe, nan ke menta den enfoke nan ta, Radio Mas huntu ku Dwight Rudolfina, ku nos amigu, ku yama e? DJ Monty, nan ke men, laga nos tuma e pueblo kabes abou. No, shonnan, pueblo no ta kere den webi gai nei mas, paso gai no ta buta webu. Anto Aqualectra no ta bai buta webi oro nunka mas, si e ta wòrdu dirigí dje forma ku e ta bezig ta wòrdu dirigí. M'a bisa semper no, Aqualectra ta e Enron di Kòrsou. Ta un fayite budel. Fayit! Aqualectra ta téknikamente fayit. Anto bo sa ki dia nan mand'é fayit? Fe binti aña pasá. Bo sa dikon bo no ta ripará ku e ta fayit? Pasobra e tin 70,000 kliente ku ta paga tur luna nan tarifa di awa i koriente. Nan ta fakturá entre seishen pa sheteshen mion florin. Anto nan ta hòsel den e plaka. Mi amigu, bo sa kiko men hòsel den plaka? Nan ta shumel den e plaka ku nan ta kobra bo ku tarifanan di koriente i awa impagabel. Nos tin e tarifa mas haltu den e region di Karibe. Anto ni ku e tarifa mas altu di region den Karibe te ainda hende ki ta manda e kompania fayit. Bo sa sa ki ta pasando e ora den e kompania? Saka bo som. Saka bo som. Si bo tin e tarifa mas altu di koriente i awa ta kobra un pueblo, anto tòg e sèn no ta yega? Ki ta pasando ku e sèn? Pueblo, ki ta pasando ku e sèn? Unda e 130 megawatt di kapasidat di Aqualectra mes ta? Unda ta? Shownan. Nan tin ta huur 80 megawatt di Aggreko. Unda e plantanan di produkshon di Aqualectra mes ta? Ke a pasa nan? Ki nasi ke sen? B'a schrijf af e mashinnan bieu. Unda bo sèn pa bo invertí den e mashinnan nobo? E sèn a somentá? Fe 2008 bo ta kana hür container di Aggreko pa bo por dèk lokual bo no por suministrá pais? Shownan, bosan sa kuantu supermarket a haña nan ta kumpra generator pasobra Aqualectra no ta konfiabel? Koriente ta bai, despues sinku ora te ainda bo haña koriente? Ta kon bo por trae un negoshi den un pais ku dies aña pasá ta tin blackout dia den dia afó? O ta skakel bario pa bario? Ante supermarket awo, e tienda, e negoshi, ke tin ku hasi? Sinta warda wak ki ora bo haña ta bon di buta koriente bek? No, el a kumpra un generator. El a kumpra un generator pasobra Aqualectra no ta konfiabel. Awo, mi ta puntra mi mes, no? Dikon abo komo Aqualectra no ta invertí den parkenan solar? Dikon bo ta keda invertí den plantanan di diesel? Kiko posibelmente por ta sosodiendo ku kada bes bek di nobo direktornan di Aqualectra ke kumpra planta di diesel so? Mi amigu mester tin un hende ta paga un komishon asina grandi ku nan no ke kumpra nada otro ku te planta di diesel ku nan tin sinkuenta aña ta kumpra. Ta ki tin ta sosodiendo ando? Shownan, masha simpel. Si Aqualectra ke ta doño di e 13.1 megawatt di produkshon solar, energia solar, ku tin ei fona awor aki, kumpr'é no? Kumpr'é. Bo no tin derecho di mish'é, bo tin ku kumpr'é. Paga kada komersiante, kada suidadano ku a invertí riba su dak, ku sodó di su frente, e ta pagando hipotek na banko pa su dak di su kas, pa su hipotek komersial, pa su negoshi ku su dak ke tin riba su negoshi. Abo no tin arte ni parti den dje gobièrnu. Aqualectra no tin arte ni den di ni parti den hipoteknan di kas ku ta wòrdu pagá ni tampoko hipoteknan di edifisionan komersial. Pero tòg bo ke bin mishi ku un instalashon di produkshon di koriente a base di algu ku ta sali pòrnada tur dia ta lusi riba nos isla. Bo ke bin introdusí un belasting pa bo por kita for di e suidadano ei òf e komersiante ei lokual abo no tin derecho di kita. Bo no tin derecho. Bo no tin arte ni parti den e invershon ku e suidadano ei òf e komersiante ei a hinka den su edifisio, den su kas òf den su instalashon solar. Bo ta hinka un belasting den otro pa bo kita for di un komunidat lokual bo no tin derecho di mishi. Anto esaki yama ekspropiashon. Bo ta ekspropiando un pueblo di un manera masha elegante pero tòg brutu for di lokual ta di dje. I shonnan, a yega e ora pa nos lanta. A yega e ora pa nos sali i grita n'e kuater bientunan dje pais aki ku nos no ke nada mas di e gobièrnu. No ta bai tarda muchu ku lo bo tende ku nan ta bin ku e belasting nobonan ku nos a kanta nan for di tres siman pasá, ku ta e bronbelasting i tambe e IBWB belasting. Nan ta bai kita tur aftrekpost. Ora e ka ta bai un golpi duru un bia mas. Nan no tin misericordia ku boso i nan no tin kunes. Anto m'a bisa bosan, mata bosan, ku ta asina ki ta bai ta ora un pèrdèdó ta goberná bo. Nan no tin kunes pasobra kòrda bon, unu, bonochi, ba rechas'é. Nan sa ku nan a pèrdè elekshon pasobra bo no a konfia nan, pero tòg nan t'ei ta goberná bo. Anto kiko nan ta hasi ora nan t'ei tòg ta goberná bo? Nan ta operá kon? Pa nan mes. Kiko ta. Pasa kuater miyon florin den bintikuater ora. No lubidá e dekreto ku Jardim a firma diesocho di sèptèmber pa diesnuebe di sèptèmber FDRS ya kaba tabata tin kuater miyon florin di sèn di pagadó i belasting a sèn di pueblo for di presupuesto. Pasá pa un fundashon privá di Glenn Sulvaran ku Malvina Cicilia. Promé kos ku el a regla. Ora nan di kuné bo ta bezig ku algu ilegal, e di no, e ta pará den akuerdo di goberashon. E di e ta pará den akuerdo di goberashon. Ke men dor di ke ta pará den akuerdo di goberashon, e ta ilegal. Nada malu sosodé. Ke men e gobièrnu aki di pèrdedónan. Ora nan a forma gobièrnu ku no ta ku bo agenda, ku no ta bo prioridatnan ta riba nan agenda, ta nan prioridatnan ta riba agenda, anto t'ei FDRS tabata e promé muestra. Mester a tene Glenn Sulbaran kontentu. Anto nan hasié. El haña kuater mion. Suerte mi amigu. El haña su kuater mion florin. Anto that's it. Anto dje nan e pastechinan a keda kore pa tur e miembronan ku ta forma parti di koalishon. I esei ta lokual ta bai sigui sosodé den e pais aki si nos sigui biba den e sistema di koalishonnan. Den e sistema kaminda gobièrnunan por kai na momentu ku un disidí di kue un asiento bai kuné. Hendenan ku apenas doshen voto ku ta hòrta asiento di un partido pasobra nan ta disidí ku awor nan ta bai kue poder a base di forsa bruto. Ata aki, ta esaki ta e resultado. Anto ku bo ke para lokual ta sosodiendo den e pais aki, úniko kos ku tin komo solushon ta reforma. Skohe bo promé minister direktamente a base di voto popular. Skohe bo parlamentarionan direktamente a base di voto popular. Stòp hòrtamentu di asiento. Nos ta para e fiesta di hòrtamentu di asiento. Bo ke bisa komo parlamentario ke asiento ta di bo? Wak pa bo saka votonan preferenshal. That's it. Nada mas ku lidernan politiko ku ta kue 20.000, 30.000 voto, anto lista ta kore. No. Laga pueblo duna bo e sosten pa bo drenta parlamento. Nos ta para e fiesta di hòrtamentu di asiento. Suerte. Shownan, presidente di parlamento. Un problema ku tambe a bin ta vislumbrá mas i mas e dianan aki. Den e kaso ki Mike Franco ku a disidí ku sintá riba e stul di presidente di parlamento awor el a bira almighty. E su so ku su so ta disidí ki ora no ta invitá un hende pa bin un reunion públiko òf un reunion di komishon sentral, anto el a pèrdè, shownan. El a pèrdè. Awe nos haña e konseho di Raad van Advies. Mike Franco tabata kompletamente robes. Aña 2013 ora Movementu Futuro Kòrsou a manda yama Hunta di Komisario, miembronan di Hunta di Komisario di Banko Sentral nombrá dor di Gobièrnu di Kòrsou pa hasi akto di presensia den un komishon sentral pa nos a papia riba e rapòrt di Algemene Rekenkamer traha riba Banko Sentral. Anto el a stroba Parlamento. Awe el a pèrdè. E no haña rason. Miembronan di Hunta di Komisario nombrá dor di Kòrsou tabata tin pleno derecho pa nan hasi akto di presensia den Parlamento. El a kore saka un komunikado den oranan di atardi. Dikon? Pasobra e sa ku e Raad van Advies su advis ta bai wòrdu interpretá dje forma ku realmente e tin ku wòrdu interpretá. Pa obstakulisá demokrasia wòrdu sirbí den e pais aki. 15 di desèmber awor 60 aña Statüt. Awèl shonnan e debakel demokratiko, e défisit demokratiko ku Kòrsou ta bibando den e último dos añanan aki ta algu ku nunka tatanan di e demokrasia aki, tatanan di esnan ku a firma e Statüt, ku a duna e proseso di emansipashon bida na aña 54, lo ta bòltu den nan graf na e momentonan aki ora nan ta tuma nota ta kon ta atendiendo ku reglanan skibí den nos Parlamento. Sí, shonnan, stroba proseso di Parlamento, manda nos bai hasi pregunta den tweede ronde, keda sin laga gobièrnu kontestá den primera tanda. Ta ki sentido tin di eerste ronde ku tweede ronde si bo no ta permití i bo no ta eksigí di un minister kontestá preguntanan ku parlamentarionan a hasi den primera tanda? Ta kon e debate ta wòrdu ta wòrdu gevòrder? Ku si no ta kai e kontesta, anto bo ta pretendé ku mester tin un debate. Pasobra ta esei parlamento ta. E ta bin di e palabra di e palabranan ku ta juist debatenan mester tuma lugá. den parlamento? Parlare, parlamento, papia, debatí. Ta dje nan henter e sentido di un parlamento ta? O no? Presidente di parlamento haña ta bon di bisa bo ripití bo pregunta di primera tanda den tweede round. Wel, e nan kos a bai robes dos siman pasá djabièrnè den parlamento. Shownan, awe, diesinku di desèmber awor, selebrashon 60 aña di statuut. Wel, ban wak i skucha. Lo ta bon pa bo skucha e reunion solèm na momento ku lidernan di frakshon den parlamento lo papia sinku minüt. A kres? Sinku minüt. 60 aña statuut. Wak patras bek. Shownan MFK on the ball, sorry, un reunion públiko yamá pa e asuntu di kasnan di woningbouw. Dal un slok di nos awa Lovers sin Florida ku habitantenan di e kasnan aki pa años kaba ta anhelá pa kumpra. Mi amigo George, pa kumpra e kasnan aki na un preis rasonabel. Nos a yama un reunion públiko ku urgensha pasobra nan a duna Tur habitante di e kasnan di woningbouw un ultimatum te ku promé di yanüari 2005 awor pa kumpra e kas òf nan ta saka nan for di e kasnan aki. No por, shònan. Tambe un komunikado ku sali awe, un komunikado akompañá ku un análisis ku nos tin un par di luna kaba ta trahando riba dje, ku ta Historia di Aqualectra, realidat di un maneho ku awe un kompania vital ta den un situashon finansiero Pesi. Paso no kere kico ta Aqualectra ta fayit pa mas cu 20 aña caba. Anto e cuenti cu Aqualectra no ta berdad. Ta cay cu poder ta existi ainda baden. Aqualectra ta e nomber pa pafo. E ideanan den e compania ey no tin sincronisacion. Ora nan habri caya pa benta un tubo di awa coriente e team di coriente no sa. Crees? Nan ta habri kaya, no, fe montaña te Yantil, pa benta un tubo di awa. Nan ta sere kaya, anto despues e tim di koriente ta kana yega ku nan mester a tira eigenlijk un kabel den e kanal ei ku nan a dal sera kaba. Bo sa ki nan ta tin ku hasi? Ora nan a ripará dia nan a habri di montaña fe montaña, nan mester a hala un pipi awa bai te na Yantil. Nan a sere kaya, a resultá awor ku nan mester a tira un kabel di awa tambe. Bo sa kon nan a tira e kabel di awa pa Yantil finalmente? Via laman. Shonnan no ta eksistí Aqualectra. Ta Codela ku KE ta eksistí ainda. E tim di KE di awa no ta papia ku e tim di koriente. Nan no ta sinkronisá. Bo sa kuantu bia bo sèn di bo tarifa di awa i koriente mester a bai pasa un trabou dòbel? Bo sa kuantu bia? Bo sa kuantu aña e pais aki su pueblo tin ta paga pa un lèk verlies di awa bou di tera pasobra Aqualectra no ta invertí den kambia tuberianan di dos duim rònt Kòrsou? Pa hustu ku a. Kargo pa inefisiensia ku gerenshanan di Aqualectra di turno tin. El a bai awor i el a bin bek. Shownan, esaki ta Aqualectra. Les'é. Maña meinta bosan ta yele riba gerritschotten.com òf riba mfk.cw. Anto bosan por lesa ekstenso ta un análisis ku um, Hendenan ku konosé Aqualectra di paden a bin ta yuda nos pa asina abo por komprondé kiko realmente ta bo kompania di utilidat. Un kompania di utilidat ku a wòrdu mal manehá pa hopi aña dor di e gerensionan di turno. I esun aktual tambe ku eigenlik ta mesun kos ku e gobrièrnu. Gobièrnu. Sero kreatividat, inkapas pa por goberná Aqualectra di e mihó forma te p'e duna bo e preis rasonabel. E koe lo keda na un gritu, un gritu ku realmente nunka nan no lo traha pa abo por paga. Nunka. Shownan, lastu minütnan promé ku nos yama e di tres dia awe kaminda abo. Djaweps awor 4 di december tin oportunidad di por gana un di e dos Great Wall nan, autonan nobo nobo aña 2015 cu ta disponibel specialmente pa boso. Ok? Ultimo minuut nan, shonan, nos lo ta yamando ayó di 3 dia y drentando mañan den e penultimo dia pa abo tambe por bin aki na sede di MFK ranka bo lot 5 florin so cu chance di gana un di e dos autonan nobo nobo Great Wall cu djaweps awor ora Briachi Nacional hunga nos tin pa bo en todo caso un di e dos autonan aki disponibel pa por drenta den dje ranka bo nobo bo cas. Y esaki ta danki na Movimento Futuro Kòrsou, ku un formule, ku pa 5 florin so, abo por bira ganadó di un di e dos autonan nobo aki. Shona awe un programa variá, kombiná ku nos rifa, nos fundraising, último fundraising di aña 2014, kaminda MFK ta hasi sinku famia kontentu. Tres famia bai nos dilanti kaba, nan ta felis ganadónan di nan Hyundai nan i awor aki den rekta final aki ku broche di oro MFK ta sera, bon nochi señora, ta sera aña 2014 ku dos aktividat. Esaki e último fundraising di MFK, dos outo nobo, último minuut nan promé ku nos yama di 3 dia yo, i mañan e penúltimo dia pa abo por kumpra bo lotnan i asina bira felis ganadó di un di e dos outonan, nan ta para aki fonan, boso por wak nan, mañan tambe nan lo tei, mañan nos tei aki na for di trempan, 8'or nos ta sede, anto di un manera sivilisá nos ta prosesá e dia i yega na un resultado tambe ku djaweps pa kare di 2'or di merdia, Briachi ta hungando shonan, bala nan ta kai, premio ta konosí, anto nos sa ken ta ganadó di e pick-up double cabin i nos sa ken ta ganadó di e mini SUV. I MFK tambe, danki na 5 florin, dos outo, nos lo tin un kerstdiner dia 17 di december awor, ku 200 mucha, muchanan di tehuis, muchanan di vakantieplan Terra Cora, muchanan di teamnan di futbòl, di beisbòl, di banda bou, muchanan di famianan ku por ta no por buta riba mesa e festeho navideño manera nan lo tabata ke, pero MFK danki na kontribushon di 5 florin ku ta drentando a traves di nos komunidat ku ta hasiendo su akto di presensia pa fundraising aki di Movimento Futuro Kòrsou. Riba dos outonan Great Wall ta permití nos dia 17 di december awor di 7'or pa 9'or di anochi duna 200 mucha di nos pais un kerstdiner i mi ta bisa bo tambe un kerstdiner hasta ku Papa Noel mei mei di nos. Shonan. Shonan, minuut a bai laga nos, pero mi ke kompartí ku boso tambe e bon ku kada un di boso su 5 florin ta hasi i mañan nos ta warda boso akinan na Saliña Lindbergweg band'i Studio 99 kaminda huntu ku Radio Mas durante e dia di mañan tambe nos lo tei pa informá kon e kosnan ta kanando akinan na Saliña, pero atrobe si bo no kumpra un lot shonan bo no por soña pa gana un di e dos outonan. Nos ta warda boso mañan ainda nos ta kaba handle e pueblo ku tin aki den awor aki rankando nan lot na momentonan aki pa nos sera i yama danki na Dios pa e dia fruktífero ku nos tin awe. Shonan, Chris, nos ta yama un danki pa permití nos drenta den boso kas. Felis nochi. No ta falta hopi, nos ta serka di Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó. Paso un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi, di 9'or pa 10'or. Tur djaweps di 8'or pa 9'or i tur djasabra di 8'or pa 9'or di anochi. Riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schotte Gerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo di kon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa mihó. Kòrsou.